Desdi 24 di Fevereru ki ukranianus sa ta lida diariamenti ku konsikuensias di invazon rusa. Dja pasa pratikamenti 6 mes desdi ki gera kumesa y ka ta da sinal di para. Númeru di violason di direitus umanus y atrosidadis ki sa ta kumetedu ta subi tudu dia. Amnistia Internasional disidi lansa un petison pa Ministru di Difeza di Rúsia, Sergei Shoigu, ku un karta ki ta fala di proteson di pesoas y konstanti kebra di direitu internasional. Objetivu é so un, es ta pidi fin di géra na Ukrania. Kel-li é un dis váriu fórmas ki organizason ta enkontra pa tenta influensia distinu di géra y es sa ta uza un di ses métudus más kumun. Es ta djunta milharis di asinatura y asi es ta konsigi muda distinu di várius vida ô ki es manda tudu kes karta pa guvernus. Es ta txoma atenson pa krizi umanitária, es ta influensia mudansa pulítiku y ta konsigi liberta pesoas ki prendedu injustamenti. Kel petison kontra géra na Ukrânia pode ser asinadu pa kualker algen na site di Amnistia Internasional. Ses objetivu é reuni 60 mil asinatura, sendu ki ti kel simana li dja es konsigi más di 50 mil.